សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំចេញវីដេអូមួយតាក់ទងជាមួយនឹងវិធីសាស្ត្រដែលយើងរៀនធៀបប្រឡងសិប្បកាយណាឥឡូវយើងគិតថាដោយការប្រឡងសិប្បកាយចំពោះសិស្សដែលរៀនទី12ក្នុងពេលឆ្នាំ2020ហ្នឹងគឺវារៀងគៀកដែរហើយអញ្ចឹងគឺវាវីដេអូនេះខ្ញុំចេញប្រហែលជាយឺតបន្តិចខ្ញុំគួរតែចេញតាំងពីកាលពីវិស្សមកាលធំហ្នឹងអញ្ចឹងឲ្យយើងអាចរៀនធៀបបានច្រើនតែលើកនេះខ្ញុំចេញនេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាវានឹងជាសារមួយទៅដល់បងប្អូនដែលកំពុងរៀនទី10ទី11គឺគាត់អាចធៀមខ្លួនដើម្បីចូលរួមប្រឡងបច្ចេកការប្រឡងសិប្បកាយគណិតវិទ្យាខ្ញុំនិយាយនេះគឺខ្ញុំសំដៅទៅលើគណិតវិទ្យាអញ្ចឹងបើយើងនិយាយទៅការប្រឡងបច្ចេកគណិតវិទ្យានឹងគឺគេមានបែងចែកជា2កម្រិតគឺកម្រិតថ្នាក់ទី9ហើយនិងកម្រិតទី12ចំពោះនៅខ្មែរយើងនៅកម្ពុជាយើងហើយការប្រឡងហ្នឹងគឺវាមានច្រើនកម្រិតគឺវាមាននៅតាមសាលាថ្នាក់ស្រុកឬក៏ក្រុងថ្នាក់ខេត្តហើយនិងទូទាំងប្រទេសអញ្ចឹងយើងគិតជារួមទៅវាមាន4កម្រិតជាទូទៅមុនពេលដែលយើងប្រឡងថ្នាក់ជាតិគឺវាមានការប្រឡងមួយទៀតគេយកចំពោះបេក្ខជនដែលប្រឡងនៅតាមខេត្តណាជាប់នៅខេត្តហ្នឹងគឺលើសចំនួនដែលត្រូវប្រឡងថ្នាក់ជាតិម្នាក់ឬក៏ពីរនាក់ដើម្បីទៅប្រឡង IMO IMO គឺយើងប្រឡងនៅភ្នំពេញហើយយើងប្រឡងជាប់ IMO ហ្នឹងគឺយើងអាចរៀនធៀមដើម្បីក្លាយទៅជាបេក្ខភាពចូលរួមការប្រឡងកម្រិតអន្តរជាតិនៅប្រទេសក្រៅឬក៏ប្រទេសក្នុងអាស៊ានរបស់យើងអាហ្នឹងគឺចំពោះជាការនិយាយពីការប្រឡងហើយដោយឡែកនិយាយពីមូលហេតុអីដែលយើងគួរតែប្រឡងសិប្បកាយខ្ញុំនិយាយជាក់នេះខ្ញុំនិយាយជាក់ស្ដែងនេះគឺនិយាយពីមុខវិជ្ជាគណិតអញ្ចឹងមុខវិជ្ជាគណិតយើងសង្កេតថាការដែលប្រឡងសិប្បកាយគឺវាចេញចំណេះដឹងទូទៅគឺចំណេះដឹងដែលគេចេញប្រឡងគឺវាទលាយគឺវាតម្រូវឲ្យយើងស្រាវជ្រាវបន្ថែមតម្រូវឲ្យយើងចាំនៅមេរៀននិងរូបមន្តដែលយើងបានរៀនតាំងពីថ្នាក់ខំខំមកអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចូលរួមប្រឡងសិប្បកាយគណិតនឹងហើយគឺវាមិនធំតែអាចជួយធ្វើឲ្យយើងបាននៅប្រាក់រង្វាន់លក្ខណៈថាកិត្តិយសនៅពេលដែលយើងប្រឡងជាប់គឺវាថែមទាំងអាចជួយឲ្យយើងនឹងមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការប្រឡងយកនីតិល្អចំពោះមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាហើយនឹងការដែលយើងអាចប្រឡងអាហារូបករណ៍ប្រឡងទៅសុខាវអានឹងគឺវាអត្ថប្រយោជន៍ដែលយើងបានមកពីការដែលយើងចូលរួមប្រឡងសិប្បកាយទៅពេលដែលយើងចូលរួមប្រឡងសិប្បកាយដាច់ខាតគឺយើងត្រូវតែរៀនធៀមឲ្យបានច្រើនយើងត្រូវមើលស្ពើឲ្យបានច្រើនយើងត្រូវធ្វើលំហាត់ឲ្យបានច្រើនហើយលំហាត់សិប្បកាយគឺវាពិបាកកម្រិតវាធ្ងន់ជាងដែលយើងប្រឡងបាក់ដប់ហើយនឹងប្រឡងអាហារូបករណ៍អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចេះអាលំហាត់ដែលយើងបានរៀនធៀមប្រឡងសិប្បកាយនឹងគឺវាអាចធ្វើឲ្យយើងប្រឡងបាក់ដប់បាននីតិល្អហើយនឹងចំណេះដឹងហ្នឹងគឺយើងអាចបន្តទៅថ្នាក់សាកលវិទ្យាល័យទៀតព្រោះនៅពេលដែលយើងរៀនទៅសាកលវិទ្យាល័យទៅចំណេះដឹងគណិតវិទ្យាហ្នឹងគឺដាច់ខាតត្រូវទៅរៀនគណិតវិទ្យាត្រូវទៅរៀនមកយើងទៅរៀនថ្នាក់ឆ្នាំមូលដ្ឋានណាគឺគណិតគេត្រូវរៀនហើយវាមានជាក៏លក្ខណៈកម្រិតរៀនធ្ងន់ជាងដែលយើងរៀនប្រឡងទី12អញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលចេះលំហាត់សិប្បកាយគឺអាចរៀនដោយរលូននៅពេលដែលយើងចូលទៅរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យឬក៏វិជាស្ថានណាមួយហើយនិយាយងាកមកវិញអាមុនហ្នឹងគឺខ្ញុំនិយាយអំពីមូលហេតុផលប្រយោជន៍ដែលយើងប្រឡងសិប្បកាយឥឡូវនេះខ្ញុំនិយាយថាដើម្បីចូលរួមប្រឡងសិប្បកាយហ្នឹងតើយើងគួរតែមើលវិញ្ញាសាណាខ្លះយើងត្រូវតែធ្វើម៉េចអញ្ចឹងនេះជាយោបល់របស់ខ្ញុំផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំក៏បានរៀនប្រឡងសិប្បកាយហ្នឹងគឺរៀនដោយខ្លួនឯងដោយអត់មានគ្រូរៀនធៀមរៀនអីទាំងអស់គឺយើងខ្ញុំរៀនដោយខ្លួនខ្ញុំហើយវិធីសាស្ត្រដែលខ្ញុំរៀនហ្នឹងគឺដំបូងផុតគឺខ្ញុំទៅមើលរូបមន្តតាំងពីរៀននៅថ្នាក់ទី10ទី11ហើយទី12តិចតួចហើយនឹងថ្នាក់វិទ្យាល័យអនុវិទ្យាល័យទៀតមេរៀនតាក់ទងជាមួយធនធាននៅក្នុងប្លង់អីហ្នឹងគឺខ្ញុំទៅមើលឡើងវិញលក្ខណៈផលធៀបដំណូចត្រីកោនដូចគ្នានិងត្រីកោនប៉ុនគ្នានឹងគឺខ្ញុំទៅមើលទៅវិញអស់លក្ខណៈបតលក្ខណៈអីហ្នឹងវាដើម្បីឲ្យខ្ញុំមានគ្រឹះគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីឲ្យខ្ញុំមើលលំហាត់ដែលខ្ញុំរៀនធៀមហ្នឹងគឺវាយល់នៅពេលដែលលំហាត់ណាខ្ញុំអត់ចេះហ្នឹងខ្ញុំអាចមើលអញ្ចឹងទៅគឺខ្ញុំអាចយល់វាបានណាព្រោះថាខ្ញុំបានចេះអារូបមន្តថ្នាក់ក្រោមក្រោមតាំងពីទី10 11 12ហើយនឹងថ្នាក់អនុវិទ្យាល័យទៀតហើយ
À nâng mục chia đại dương mê hiện đại dương mơ nó cứ dương mơ tại mê hiện nè đại trăm bách nhé miền đại trăm bách đôi chia cái khác đôi chia dương hiện tiền đập môi chân tẹt to cho mùi sweet cái nhé tẹt to cho mùi bị cha cầm ná ơn tẹt to cho mùi anh đã công lâu cái đấy tẹt to cho mùi expo tẹt to cho mùi anh đã công trai con miết tẹt to cho mùi đê rồi vậy tẹt to cho mùi ăn tê cả lấy nứng anh nó cứ chỉ mục chia đại dương thở thể hiện này tẹt to cho mùi anh nó cứ phía trả ơn cái chân và lòng sắp cài cái nhé cho nhầm tâm mơ lủng hạt tâm mơ mê riêng rụp môn vị cha vị thiên các đồng ca thơ lủng hạt o nâng lạ cả nạ lạ khăn đang cầm nót bao vị ấy nâng cứ nhầm tâm mơ ở cho ba sân nó chung hiền tìm mùi và tỏ bình nhầm mơ nâng hay cứ nhầm chạp đá từ hồ mơ vì dễ xa chá chá do một phở vì dễ xa để cái trên năm tâm môn chẳng mình thay nó khát chứ ngày dừng ai từ hồ mơ vì dễ xa đó tới tiết lời nâng sầm bộ bài nâng là khả internet à nâng khả năng Facebook của miền cái nhé nâng khả năng internet của miền nâng khả năng Google cứ dân sôi tới cứ chơi lùm hạt nâng o nâng mau ấy chân tức cứ dân thời tự do à vì nghĩa xa cha cha nâng cho mà hiện phơ chứ hiện phơ dân đặt ở thì xa để nhóm phơ cứ nhóm do sập hư thông mối hạ sập hư đã ra hai thông ấy mình sập hư sơn luôn sập hơi anh chẳng nhầm tên nhà sập hơi thôn mà hay tao má nhầm sập xe sập hơi nâng mũi sập cái đền chi à tai môn nhầm sập xe à nâng chốt cứ nhầm thở tại phơ riêng sần phơ nơi sập hơi nã chào tôi mùi sần đấy lúc hạn này để nhầm che chắc cứ nhầm chập đam phơ dò bờ nát chết cứ nhầm chập đam phơ riêng nơi à sập hơi cha sần hết chạm sập xe cho sập hơi đằng đầm bay ở giữa nước bên cạnh cao và giữa xa đấy nhưng chắc nhầm chập đam phơ tăng bị thân nặng tì động mùi máu tăng bị thay từ mũi chập đau phơi chẳng lo hốt hay nhưng mà xa xu khu xu anh chẳng tức hay lo hốt mà đau thì đập pí cứ nhom bà lòn đại thử bà lòn nó cứ dương bà lòn tức vì lồng hạt để tranh máu cứ sắp tới lồng hạt để dương ban hiền hao vậy ban dương phơi hơi mà đòn pí bị đòn hao vậy còn đã cái đô lên tam chín năm u thi hoa được nhom biển nơi thay đập mũi chẳng nhom mơ mì hiền đại cái lồng hạt để cái tranh bà lòn cắt chín năm nhom biển thay pí thân ạ đập mũi nó cứ viết phi pon đập buôn đập bây giờ miền phi pon đập hém cái đô mà thân ạ mà trên nhờ lê để cái thơ nó thường mấy ở trên chậm loại bằng viết tẹt to chỉ mỗi chín năm phi pon đập hém chẳng ấy nè chẳng dương cứ dương thơ thành chẳng anh nó cứ vì thị xã thơ tìm mỗi dương thử tại bùng rừng nơi mù là than cứ bao dương sân bùng rừng nơi ru bùng bôn mê riêng tiếng o na đại vì tẹt to đại chạm máy ở dương lo sập cái và tọa mất thiết nhóm chạp đau do vì xa chà chà bỏ kế do miền phơ do mất phơ do mở ấy ở cái này nó chết nhóm thời ca su khu lại nó chết cứ nhóm phơ nhóm phơ priêng phơ ấy chẳng á anh ấy cứ chỉ vì thi xa để nhóm phơ hay nhóm hiện sau bà kè đang tiết cứ như miền mau đổi lại mùi xe nhóm nơi hiện nó tè dục đó cứ nhóm bay chạy cao việc hiện nó bê là dục hay nó bê bà lầm lao tại nó bê dùng chẳng nhóm hiện mục chia tạc tôn cho mùi lòng hạt ơi nhỏ hình chẳng á cần đất ở rụp kì mi chi vẹ bần tái à cần đất đây nhóm hiện bê dùng nó cứ vì cần đất tạc tôn cho mùi mì hiện tu tới ấy mặt toàn tạc tôn cho mùi sắp cái lòng hạt để tạc tôn cho mùi sắp cái cứ nhóm phơ nó mau không xê nhóm phê chán cứ nhóm phơ phê chán phốt cứ phơ nó ngay tận chẳng ngay nhóm thần này bì à mục chia nó hiện rõn chẳng nhóm chỉ này bê cả là ngay như còn mà ngay nó nhóm cối phơ mong tăng bị thân ạ ti đậm mùi là hốt á chẳng nhóm phơ mà ngày tịnh mà khai tịnh mà khai tịnh mà khai tịnh cho dưới tới từ một đơn nhóm biển thân ạ ti đậm bí nhóm che cả nước nhóm che chào lùm hạt nhóm che và hai là buôn rưu cập bè mồi lùm hạt á chẳng nó bê để dương che chào này dương che nước chẳng gì tha trên lùm hạt đang máu cứ dương ai phơ vừa đỏ miên phiệp tẻ dương phơ tới đời rồi luôn hết thử mà rồi phiệp rồi chẳng tới nhóm che và hai phần đang lùm hạt đây với trên máu cứ nhóm thoát phơ hai vậy nè chẳng nhóm mình ai phơ hay nhóm ai phải lòng chọp đổi nghe xua bằng dây pi ở phía rối cứ chương bên phía rối ở khu chương cho mùi nẹ đại kia ở ban thì giống bộ ta ca sắp cái dùng đấy sắp cái cứ chiến sở đại đăng môn là ca na để dương thoát khử lùm hạt nâng dương thoát chụp lùm hạt nâng cứ dương ai phơ việc ba này bởi dương mình thoát chụp tế cứ ao dương coi cất phơ lùm hạt đó cứ vì ai đai lùm hạt khác cứ dương ai cất cái nồi giả bê khơi ta lùm hạt khác tiết cất sân ta gọi là ngay vì cất đặt chính phòng bởi dương ở đơn tha cần lưu vía lúc hát sau cái vì mình cần lưu tết tuổi nó về để dương ban hiện sao chiều sáng tới dương ai phơ vía ban này dương ai đơn với cần lưu con ca phơ vía nó về để dương thưa vừa lúc hát sáng tiết nè từ ở kia đừng ở cả nhung nơi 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 này nhung nhung nơi ở toàn ban và cái lắng nhung nơi tầm chập đầu mờ lúc hát sau cái nhung chỉ ngon tha trong hai đấy bạn kia đơn tha thật thường chân nhung tay là từ xưa khổ rồi tụi bây nhung mơ vô lại cái đó nhung tay từ xưa ta hai đấy bạn trên máu cái thật thường chân
tập về nó cũng gạt thẻ tập về đây hãy phơi lồng hạt chả tới hãy đăng thay lồng hạt nâng kia thời thời chẳng này tập về hãy thay lồng hạt du du tới hãy đăng thay các buôn thời thời lồng hạt nâng cứ viên chanh bì ni món đi viên chanh bì no tàu no lồng hạt bộ phép nó mau nhưng thời thời che lồng hạt bộ phép nó mau nhưng thời thời cho tập về để dưỡng phơi chả tới cứ dưỡng đằng che ai nhờ dưỡng bạch trăm chén ngó lên nâng chăng một lại để dưỡng phơi dưỡng chén ngó lớn cứ đời xa để giờ toàn ban hiền chả giờ toàn ban sao chiều chả tập về để dưỡng sao chiều chả tới dưỡng đằng đằng hay dưỡng lấy chén ngó lại dưỡng dưỡng ai phơi về chanh máu dưỡng ai phơi về bàn được luôn ai nhỉ chăng trong ở dương và lõng sau cái chóp tôi thì dương vô đòi thì dương hiền tôi thì dương đăng thay bộ phê lòng hạt sau cái nó cứ chia lòng hạt bộ phê nè dương tôi hiền ở việc bàn chè lòng hạt bộ phê năng máu lòng hạt cứ khu gọn đã đầy trên mình về xa nó cứ còn ai bà cao lòng hạt máu thì lòng hạt đấy còn cho trên nó cứ còn cho trên bị sắp hơn đi cho trên bị sắp hơn đâu cho trên bị bởi tế chật khang sắp hơn bỏ tế nè môi chân máu tập bởi dương xeo chiều trả hết cứ dương ai phơ ba này dương ai phơ ba được nghe xua này nó về để dương sao chịu sợ chẳng nhom vì tổ ní chồng đội sầm khan bởi nhóm cứ dương thử tại vùng rừng mùa than cứ bao giờ hay vô lùm hạt sao bạc cài cha cha vô mật phơ hay sao chịu bạc thay ông chụp phu sập hư bỏ tê ấy nấng tạm internet ấy ở nấng hay dương phơ via chịu bạc chấm phơ via miền cào phía cho bạn lo hay phơ via đại sập hư mùa sạt đồng bay ở dương về để dương chất lỏ nó cứ dương cho bạc sập hơi dương mơ lằng vinh dương bạc mơ nó như mơ bật thiên á lùm hạn nên trang mau ô dương ai chết phơi lùm hạn này để dương thả giờ toàn cho bác dương chạp đáo phơi lằng vinh mà xa tiệt á nó cứ vì thi xa đang nhóm phơi chẳng nhóm sân công tha vì tổ ni nâng chia bây giờ môi đơn nẹ tặng ọc nía đây là miên trầm ngọt thả dương cua tại chạp đáo bị hiến sắp cài mệt mình đang thả thơ chạp đáo bị nào mà nãy chẳng nẹ tặng ọc nía ai tế chạp đáo phạc đô bị lần nâng tới chưa phải xếp ôn ôn đây gồm bông hiến tỷ đọc tỷ đậm môi chẳng nhóm sông ọc cốt sông cổ rụp lìa.